Lolhinna Pakai a kon ahi. Pachatna jong ama kon jing bou. Tuni hi Pathen in damna eipeh, chun pension lou thei dinga. Ama kipana thu eipeh, dana lam le eipeh na, kasitna lamkai in. Memento hi kahin pe nom u. Nang le, loi le pai te, kum 23 service ho mi na ka kipanin. Memento hi het jing na dingin kahin pe nom u, kahin pe na, sim ta kahin, ngai lang, ka thangvahpi na, John, G John, right hand number 132001531. Pathen umpina, venna, na sung, 15/12/2001 to 1/2/2025, kum 23, MCLF pension thei a, nom hi hin atu. Welfare, that jong kipahpi u. Samai hiche memento hi pe tiu ve. Ajonin, mai mai ba le. Tun bana hin speech from any kipehna, anyone hichea hin, koi tabang sam vala kipa thusei nom, plus thilpeh nom le, ahin man thei thei ding na, tua hi, John pension mu thei jal a, loi le pai tia kon hin lang, ji tia kon hiam le, kipa thusei nom, pa thu kan e. Tuni loipa John pension damsel a, pension thei a um jing Pathen kahin thangvah e. Tuni kho hin loipa i ngai ta hi. Pathen in pha asah e, eiho jong ama tobang pension hung che diu e. Ahin ka kipah na pen pen chu. Itna toh kom diu, eiho pen loi le pai teu e. Gal a thi loi, ahilou le, dammo na thi mi tampi na um ta. Dammo na jeh a pension kiti mai le. Ila a jao lou a, damsel a, Pathen in nan pui a, hiche na damsel a pension kiti a na um e. Ka loipa u keiman jong, ka kipahpi tah jeh in, maban a jong Pathen in na pui pen pen, na umpi jing ven. Tuni hin, tuni hin pen nei kiti pen na pun ka sim pen jong chi, ka ti chu, keima phat chan hi pan tai. Tuni hin khom mano. Ma ham in kan tho de ta chu. Thim lou lou chu, ina nang de ta. Tu chana kum 20 val service a kum koma battalion khat le, ahi bana, gal i nei ti bana pen ka gel. Pathen in eiho loi in mun khat a umkhomna dinga chan hoitah eipeh jeh in, i society u jong ahoi na. Chichan chu kan sei ding tin, John koma thil aneo jong kisei ding a, kisei thei lou, alen jong kikhet lou. Lungsetna toh, kiheimil louna dingin. Ithi masanga, ikihettohna dingin. Neocha khat lou toh. Chi, kan sim chai, kan sim jou ding le, kan chai. Alima ka um lou na. Ayo ka la. Continue, continue. Alo la ma ha thi be de ko na. Chibai. Presentation jao lou va, kipa thusei nom. Houlim phat. Houlim na, pi teitei ding nai lou. Kipa thusei phat. Sei o. Kei o. Special. Special guest. Special speech. Pao ni yeng. Ni phat pha eipiu Pathen. Masapen thangvahna kahin pe in, John teni din, loi le pai ho, nei uvin, chunga abon in, kipana thu hi, avel avel in kahin phong kit in kakipah e. Pam le ingin, tuni nikho tabang mang thei lou, mi loi le pai, sepai sung in jong le, koi in jong le, amang thei lou, tampi tah um in, eimu lam chin, eimu lim san thau. Tampi tah um in, John teni kin mang thei a, i um jeh uva, i society u, welfare u, kan sot e, ti avel kan sei. Hung sa in, John teni jong, aneo e alen e tin, India pi bilan, kan thilbol ho hi, Pathen jal a, kan bol u hi. Um dan khat chu, ning kiti chu, koim, ichan gei a lunglhai a chu kibol thei lou hi. Jongle, thil a kibol ho hi, John in jong lungset tah in Pathen in neisanpeh uvin lang. Ting le, kei pension na chunga, program ki chunga, ho ni min ta le, ji ki ho ta le, amo jouse chunga, ba ku, min, ke ba min, mihem hi, jing le thai a i so hi, i ti ni la. Hitabang program te, i ko le, i sa. Alo ki, je chen, Sam in asei na, na lampi Pakai na, chuteng le Pakai na lampi abon a, na pui, manga chuti, i chepi, i chepi, achi je, Pathen henga kitaona, hitabang loi hon, na man, na tao ko, na tao ko, tu jem sin nan sei a, pa na chu ken na Pathen henga kan tao a. Hitabang phat pha loi te hoi. Ei pension nei lou, na diu hun le phat pa te hoi. Hun le phat a, nei di sa, na dinga te Pathen henga kan taona Pathen nei su. Jen jong Pathen ka thangvah ding ahi. Ding le, ni le cha, ani sa le, hoi le pai, lei chunga, hitabang, tong ngai ta, na cha, khat lou hi la, tong ngai ta, nung ta, nung ho, ho si chunga, pa, sei, ding le, in nei ke ni, James to, in mun, ai, na, thil malcha, en lang tui, en lang tui jong le, tui lo han din jong amani chunga pa sei in, ding le, gift in pe ho, hitabang thil pha nei ho chunga Pathen, abon chan ke chunga Pathen bo hen lang, nung tu ban le, hitabang thil ho jong pe thei ding Pathen, bon sa um nei pe din, chan chu ka sei nom din. Sei ding tamtah ka nei ahin la. Ka sei thei lou ki jin, i sei masa, i sei mapa, kihai jin. Kiha, i sei tam le, i wo dan di jin chun, chan chung na ka tin. Achaina pen dingin, nei min ka damsot nen lang, Tunung tuvan le thilpha hung pe ding Pathen in Pathen in.